Oh, jadi kalau Australia agak baunggang makan agak. Nah, ke samo yo do apo yang Iya. Japang, Iya. Cino. Di sini balabeh. Iya. Iko pai urang tahu, kalai-kalai urang tahu lah, nah. Iyalah. Gesu iko, pai ka maju. Ah. Oleh Belanda, no kengko. Iyalah. Tuju. Itu awak tu, tapi balen lah. Iya. Ah, ni mah nyo ben. Iya. Tapi balen lah. Iya. Ah. Kato niko, niko kenggo, Iya. Niko ko kenggo. Ko kenggo. Abeng ko dah teko tabuik sini. Iyalah. Jadi, yang pamo- Ado urang Banten yang Iya. Nyo guru Barudin di apo, masajiknyo di Puncak. Iya. Di awak. Iya. Barudin mandoa. Iya. Apak Mamak Ulikayo ni kini lah. Iyalah. Seri. Iya. Alem pupuih lah. Ha. Ni tinggal ledek. Iya. Ni tukang. Iya. Ni sia Aji ya. Iya. Aji Mahmud. Eh, kiro urang sadareh-dareh. Baru lah silek Banten. Iya. Kan sabuik yang. Iya. Kok di Jawa silek Banten. Iya. Rampik lah. Eh, den tingkah. Dapek balai ni, cik anak ya. Bagaimana tu kakek? Iya. Iya, itulah. Kalau di Minang ya, anu, dan nggak dibuka orang mau masuk juga ya. Apalagi dibuka oleh bapakmu. Diminta namo nah. Iya. Dibuka balabeh diminta nah. Iya. Ha, jadi kalau diminta tu menyuruh masuk urang, ya, dimasukilah ya. Iya. Eh, tasasek lah nyo siko. Dia kerja rumah. Iya. Alah. Baa kok dapek apak den kasuak awaknyo. Iya. Bagaimana kakek, kok bisa bapak saya kena je? Iyalah. Ya, itulah. Dia nggak bisa. Sampai nak baraja nyo, nak tu. Baraja, eh. Atau nak giak-giak setiap dah. Ah, tu apo cek karate ko? Karate ko lah, tu nyo makan lah di sini. Iyalah. Angkek se dengan nyo cuek tu, nyo kan nyo iko tu. Iya. Angkek se kateh stek. Siapa yang di bawah di lantang? Ni ado tanago lai. Takana ado apo ciek gak, paham Buya Angka ko gak samo jo kinari paham baliau gak, caro silek, eh? Silek, yo, silek. Samo jo gak? Rapek, eh. Di dasar paham kinari ko langkah tigo, kini ko ka langkah ampek, pai gak? Ndak ado nyo. Iyo, langkah ampek tu kan, maju mundur, samo jo nyo tu. Iyolah. Nyo duo kin, duo kamari. Iyo. Kalau kinari basuak duo, duo, duo. Iyo. Kalau saralak kan duo jo. Iyo. Tapi ampeknyo kan pacah suok kiri kanan. Singgan ampeknyo. Iyolah. Jadi Majunyo simbek sambuik. Iyo. Simbek sambuik. Sabalik, saparo ka dada, tapiak, den apa den sadolah. Iyolah. Di bangaon tu den. Urang bangaon dah ka den. Iyo. Ah, kalau di kinari ya, gari ini nggak tasabuik, gak? Kalau kinari ado bingkeh, kalau giak buntu. Iyo. Nyo pijak kaki dia nyo bingkeh, kateh tibo siko tu. Iyo. Awak sabalum nyo bingkeh tu dinaiak lo sakali. Iyo. Balaga. Baru masuak tangan. Jadi, nan silek ko sacaro langkah tu dak, langkah tu nan betong yo, gek. Paham di dalam yo, nan paralu nan tuek nan yo, gek. Ati. Ati tu sabananyo. Iyolah. Kalau ati malu ajo, baik ka maju. Iyolah. Nyo kato barani, kato mandorong, kato mano, kato takuik ka mundur. Iyolah. Ndak sini, ndak. 54 gek mulai baraja gek, Guru Rahman. Iyo. Jadi sabulan, lebo se awak motor gek. Ah, bagai se nyo. Iyolah. Bagai se nyo arak bola. Di ambo kek tu lo gek. 6 bulan sari gek. Lah tuo-tuo jo liau, tahun 98 gek. Jadi satiok ditanyo dek lebo, 6 bulan lah ambo lebo se mota gek. Iyo. Ah, kok satiok ari apo kan mangaji tafsir Quran jo gek, ah, namo yang Pulau Aia gek? Angku Ripek. Oh, dak Angku Ripek gek. Angku Angku Aman. Ah, iyo, Angku Aman, kek. Apuak. Ya. Guru Angku Aman. Ah, tu sudah ngaji apo tu, ah, tu carito lo jo liau liak nah. Tu agamo nah. Iyo. Ini baru sini no. Iyo. Oh, nomor 2 awak Sumatera Barat, PBST. Iyo. Persatuan Silat Sumatera Barat. Iyo. Nomor 1 Maninjau. Angku Aman main jo Guru Rahman di Bukittinggi, kantua gubernur. Iyo. Nomor 2 awak, Nyi Adan Pangulu Sati. Iyo. Indah Kayo Tarudin tu, kek. Disabuik si Amir dan nakan ko. Iyo. Sunah ko. Iyo. Ado sabantuak jogek nah di Payakumbuah. Iyo. Di ada data je. Iyo. Tarik saroman. Iyolah. Sari ado lo urang apo kamari. Iyo. Urang, iyo. Urang, nyo ado urang Samanduak sinan. Iyo, Totah. Datuak Rajo Mego. Iyo. Urang Lotang Kamang. Iyo. Datuak Rajo Mego samo Pangulu Satia nah. Iyo. Sampai preman guru babi. Iyo. Dia pun paburu dia. Iyo, ke, dia paburu dulu, ya. 20 tahun dia buru. Iyo. Mintak ciliang sorang, samo sorang dan cubo nah. Iyolah. Foto di Bukittinggi. Iyo. Foto rami Bukittinggi tu. Iyo. Pisau den cabuik, lima kalau nyo ambiak, dak tahu ah. Iyolah. Tu guru sakali lai di bawah Padang Basuak nyo gigit. Ado urang kirim Sutan Nagari, ini Sutan Nagari. Yo, Sutan Nagari lah. Ya, deh, oi. Ya, aku deh. Iyo. Ai, betul. Itu kayak bola, ojo, baso urang sinan. Iyo, deh mah. Pandai se balingka Bukittinggi. Iyolah. Ya, deh, oh. Angku ari gaduang bako. Iyo. Ah, ini lo Bukittinggi tu prewa nah. Iyolah. Dari iyo nah, pandeta nah. Iyo. Ado rasok nah. Nah, aku Sutan Nagari. Iyo. Banyak. Hanyo kawan nyo ado nak siko nah. Prewa tu. Kalau preman Bukittinggi. Bukittinggi tu, Agam tu, nyo. Siap prewa, jarangnyo tahu. Sakali dia sumbayang jalan Sajik Raya tu. Iyo. Letak sepatu, Pak. Letak. Urang pasal tingkek, ngaleh kain tu, kawan dia manyo. Si Jama, si Jali, si Napi. Iyo. Si Abong tu, galeh pamasak, kanyang sungguah. Iyo. Oh, mangalantiak sungai kateh, ya, Kak? Yo, hai, ko ni. Ado lo nan baraja anak sarik si Abong. Iyo. Di Jakarta nyo ngaleh oto. Iyo. Di Pecenongan Pasar Baru. Si Abong. Iyo. Ah, masa lah bagaik ka liau. Iyo. Tapi ciliang lah mangaja. Bagaik, duduak, eh. Tu Desember. Tapi emang basa lah, amuah lah salero, Kak? Eh, oh, salah itu. Itu bagak bagaik ka liau? Yo, masuak ngarai. Ulu sati Desember, ciliang sakali. Iyolah. Hanyo kalau lah banyak masuk tu, ah, cetek tapi. Iyo. Kumbali lah engkau ka asli engkau je. Iyo. Kalau bantuak urang, ampok kopiah. Ah, dia lah dengkau semuanya dah, yang. Iyo. Dulu manangah urang Bukittinggi, siko je endong tu, ah. Ah, tu adik je dia. Ado narik tu. Ah, tu ado parik, eh, Kak? Hah? Tu ado parik, eh? Iyo, yang babaliak, baliak, ah. Iyo. Si Nunu tu. Si Nunu tu. Yo kaja, eh. Iyolah. Kaja dan baik kan saruan dan turis gitu. Iyolah. Oh, dak bakompeh dak, Kak? Langsuang sajo lalu dak, Kak, senang, Kak? Iyo, dan baris, eh. Nantang. Malegot ka Pantai Solok tu, ah. Iyo. Ni di Solok kan tahu urang. Dak ado yang mati di Siliang Paja. Iyo. Malegot ka Pantai yang gapuak gadang. Ajo lala di parak Andai Gondok, tapi cair tu. Iyo. Ibo jo cadiak, den potong. Masih saruang pisang den raok ikan saruang sisek. Iyo. Nyo gungguang den bari sakali. Mati. Lego lah tabalek. Iyo. Pisannyo. Itu kok tanamo den guru. Den banyak nolong urang. Iyolah. Den nolong den. Sati santiang. Iyolah. Tu apa, jauh. Oh, kawan tu ampat lah, ya, Kak? Ilmu kama se ndak dituntuik 32, 75 guru den. Ha, sampai-sampai ka Kinang Aia Bangih. Iyolah. Nan ni urang tujuah tu. 75 guru. Sampai ka lauik ka darek, Pak. Barani kana bana, takuik kana salah. Iyolah. Hak, yo hak. Qaulul haq, berkatalah dengan yang benar. Qaulul haq. Kalau duo Pak Rajek tu, iyo. Kalau masturna bisatrikal jamil. Dindinglah aku dengan dinding yang kuat, ya Allah, yang kokoh. Iyo. Kuat kokoh, ha. Ha, minta ka Tuhan. Akhirnyo pangah dek urang tu. Iyolah. Lah jo Tuhan, Tuhan tagak muko, awak tagak balakang. Iyolah. Lah ka balawan jo Allah. Iyolah. Dia nan jadi langik jo bumi, wah. Angok-angok alio. Iyo kan. Kan si Abong tu kajadian dia urang Taragak. Iyo. Nyo deta-deta itan sana. Iyo. Kapai bulunyo kamari nah tiap minggu. Iyo. Yang siko Padang atan. Nyo kakak, apo, Atipa di Padang. Iyo. Bengkel Atipa. Iyo. Ado kakak nah, apo bulu lah. Nyo urang Sariak nah. Nyo apo bulu. Oh, Sariak si Anggai-Anggai ko, Kak? Sariak iyo, Bukittinggi. Oh, Sariak Bukittinggi. Iyo, Sariak. Kalau iko kama ka pai, kawan banyak. Kalau nan satau ge, salain Kinari Strala, silek nan di awak nan dikambang di Cupak atau Apo? Silek, anu. Langkah Ampek Ngku Gadang Tangguik, itu lah. Kama gadih tu, Kak? Iyo, itulah. Iyo, itu nah, Kak. Gadang Tangguik. Ngku Gadang Tangguik, Pandeka Diri, Kak? Iyo, Diri. Langkah Ampek. Langkah Ampek dia nah. Banyak kawannyo, Gek Kocik. Iyo. Pandai-pandai. Iyo. Dulu lah kan babah-babah. Labah. Iyo. Oh, tu kinyo Pak Irul, Kak? Iyo. Oh, jadi Kuto Alam kareh bawa dia, Kak? Iyo. Kuto Alam tu sabuik. Milik situ ni. Yang galak se sorang. Iyo. Salah. Salah. Iyolah. Ado paguno den tu. Iyo. Batu indan sampik tu lah. Iyolah. Lah titiak bau jang kau balagau yo, Kak? Yo, untuak awak kan paralu. Iyolah, Kak. Untuak urang tu beko lah. Dia dak kanai, Pak. Iyo tapek tu. Iyo. Iyo, iyo. Wah, dia kalah suang dulu se ka awak tu. Iyolah. Alhamdulillah. Alun pandai. Iyo. Alun pun kasarannyo tu. Iyo. Balonta tu kareh nyo nah. Iyolah. Apo namo jo, jadi ilia, tanang. Oh. Itu lagi. Iyolah. Takang. Ndak ado bagelek. Iyolah. Takang sikit tu. Inyo kalompa tu nyegang. Iyo. Nyegang puting gajah. Nampak nyegang luruih tegang. Ndak bakangkang tagak. Iyo. Megang urang kan babalabeh, Pak. Iyo. Akhirnyo luruih sajo tu, ah. Iyo. Nyo raih, nyo raih puting gajah. Dilantang lagi. Ah, ni sudah dapat rajek anggo ni. Iyolah. Hilang lah lai. Iyolah. Udah nak rimau ni mai. Oh, jadi kalau Kinari nan lunak ko babuang, babuang sajo sakali? Iyo, buang, bila peh sajo. Iyolah. Ndak paralu dipelituak-pelituak. Gelek namo, gelek abih. Iyolah. Kalau silalak gelek. Iyo. Gelek. Masuak suok, duo, duo. Iyo. Lapeh, masuak pida. Tapi balapeh ka tu ah. Tubuah sabalik. Iyo. Ado silalak lah. Ndak ado, kini ndak ado. Lai dio suaro lai bi buka anak urang. Anak amak awak. Iyo. Amak Rauf. Iyo. Iyo, Anyah Oyong, ah, iyo. Iyo, tu iyo dari. Iyo. Mancaliak main di apo tadi. Iyo. Waktu bupati main di tampek Jo Taduang mah. Iya. Wah, ikut. Cak main. Main pisau ke. Iya. Alah, tapakiak den. Iyalah. Ha. Iya, iya, iya. Iya, nah. Alah. Iyo, nyo abih, iyo, dek. Ah, tu. Main pisau nah. Iya. Nak kengkok. Lapeh nah. Nan satu lapeh nah. Iyalah. Sambia bagilek sakali nah, ya, Kak? Iyo, tiweh lah. Iya. Awak diabuang abih sakik. Iya. Disabuik tu, "Us, ah, lapeh surang tu dah." Iyalah. Tiweh ka dalam. Iya. Ka dalam, kalua. Iya. Kalua. Kalau iko ko dia palituik kina. Iya. Amai. Pisau dak tahu inyo di pinggang. Iyalah. Dah basanjato. Iyolah dikalikuik kina. Iya, Kak. Ko ditakai, ko dikek, dinaiak kina. Iya. Ditakai kina. Iya. Walau badaruak. Badaruak.